Дьэ күндү көрөөччүлэр, уруу туруккаттан истэргит буолуо. Дети Саха Азии диэн фонд баарын. Олор Олор буоллаҕына сылын аайы акция оҥороннор хаҥа дьылга оҕолору эҕэрдэлииллэр үһү. Ону биһиги билэ-истэ көрө кэллибит. Киирибит. Нөрөн-өргөй. Бу биһиги көрдүм ини Иһиттим ини диэн биэриттэн эһиэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Көрө истэ. Ол, ол, ол аата биһиги буоллаҕына бу маннык интернет эйгэтиттэн истэн кэлбиппит, саҥа дьылбыт чугаһаан эрэр. Онно бу Сахабыт сири билэр улахан тэрилтэтэ баар эбит. Фонд Дети Саха Азии диэн. Биир сыл буолла. Мин аатым Саша диэн, бу кэрэ аҥар аата Татьяна диэн. Эһиги аакыт суолгут ким диэн буоларый? Афанасьевна Соловьева, попечительский совет отон манна үлэлии сылдьабыт. Ровно биһи мунньахтаан, онно бу быһаарыыбытын ылынан протокол оҥоро сылдьабыт. Дьону сиһилии биһиэхэ кэпсиириҥ буоллар. Барахайым. Аан бастаан утах бу аан дойду дьоно үтүө санаалаахтара бары үптэрин, хаччыларын мунньан кэлэн баҕаларынан саха оҕолоругар көмөлөһүөхтэрин баҕарар буоллахтарына, бу маннык фонд аан бастаан тэриллибитэ 21 сыл ынарааччытыгар. Дьэ, онтон фонда тэриллибитин гэннэ, ити Дети Саха Азия диэн Олимпийскай оҕо оонньуута саҥа тэриллибитэ. Онон бу фонда аан бастаан утах этэ, онтон ол оонньуулар кэлбиттэрэ. Аны туран бу фонда ол кэмҥэ Туох паралимпиецтэр таҥастарын, саптарын, астарын, үөллэрин бартын кини бээтигэр уйунан олох адьахай үлэни оҥорбута. Бу сиһилии итини кэпсиэҥ да бу тугунан-тугунан дьарыктанарый буһуллар тухары? Бу фонд 21 сыл иһигэр бээтэ маллаах, ол малын үлэлэтэр, билиҥҥи үйэннэн хаҥардахха эттэххэ хаччы оҥорор. Арендаҕа туттарар, салайар, ол кэлбит хаччытынан кини бу оҕолорго көмө оҥорор. Онон буоллаҕа билигин туох бу фонда хаамай улахан кини хитиһиитэ диэн буолар. Аан бастаан утах оҥоһулларыгар наһаа элбэх оҕону граница тас өттүтүгэр таһааран үөрэттэрбитэ. Вот. Аны туран буоллаҕа бу фонда хаччытын бартын мунньан атын омуктары кытта хуоба De Beers диэн компания баар этэ, Великобритания компанията. Ол хаччытынан бу үбүлээн улахан да улахан ити Красный ручей диэн Хангалас улууһугар адьаххай үчүгэй лааҕыры оҥорон өр сыл үлэлэппитэ. Оҕо бары онно барыан баҕарар этэ, онно языковые курсы диэн омук тылларын үөрэтэллэр этэ, оздоровительный туох кэмэ диэн оҕолору специально били мунньан доруобуйалара мөлтөх оҕолору олору эмтээн, көмөлөһөн, иньэ гынан араас сыаллаах, соруктаах сыл ахсын ол лааҕыр икки сезон үлэлиир этэ. Онтон былырыын бу лааҕыры бартын тэрийэн, ремоннан, үчүгэй баайы дьүһүннээн, бодолоон үчүгэй баҕайыны Хангаласскай улуус баһылыгар туттарбыттара уонна буллааҕа бэлэх ууммуттара Хангаластарга. Хангалас территориятыгар турар уонна билигин Хангаласскай муниципальнай тэрилтэ лааҕыра буолан турар. Ол гынан баран син биир бу республика оҕолоро онно путевка атыылаһан баран сынньаныахтарын сөп. Сылай үгэс курдук эһи фондаҕар оҕолорго бэлэх туттарар дии. Ол туһунан кэпсиэҥ да бу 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 хантан кэлбитий, ким кимнээҕи аҕалан биэрэллэрий? Бу бэлэх уунарбыт тоҕус тохсус сыла буолла. Хеп. Ол акция волшебство диэн аатырар хепте. Подар ол акция буола подари волшебство диэн. То есть эн бэлэхтиэхтээххин. Бу кыаммат араҥа оҕолорун куоракка баар оҕолору бартын суоттаан, учуоттаан туран, онтон быйыл эссе Украинаттан кэлбит оҕолору учуоттаан тураммыт биһиги подарок оҥоробут. Бу маннык үчүгэй кыраһыабай подароктары оҥоробут. Ону буллаҕа биир туспа быйыл атын туспа саҥа сүүрээн киирдэ. Ол сүүрээн биһиги интернекка туох ыҥырыы бэчээттээтибит, интернеттэн бара турар. Ол онно ханнык баҕарар эн даҕаны маҕаһыынтан атыылаһаҥҥын дуу, бэйэҥ оҥороҥҥун дуу, чэ уопсайынан оҕоҕо подарок биэриэхпин баҕарабын диир буоллаххына, биһиэхэ манна аҕалан туттаран кэбиһиэххин сөп. Дьэ, Анна Афанасьевна, эн биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитигэр, биэриибитигэр үлэҕитин сырдаппыккытыгар улаханнык махтанабыт. Кырдьык даҕаны олус диэн наадалаах, үчүгэй, туһалаах, туһалаах дьыаланан дьарыктана сылдьар эбиккит. Аха, Хайаан даҕаны иһиги передачаат кэнниттэн биһиги саха дьонноро кыттыһыахтара дии саныыбыт. Оннук. Ол иһин этиэхпитин баҕарабыт. Аһыныгас санаалаах. Амарах сүрэхтээх. Бар, бар, бар дьоммутугар, бар саха сирин олохтоохторугар биһиги этиэтибит, биһиги эһигини ыҥырабыт, аһымал акцияҕа кыттыһыҥ диэммит. Ол аата эһиги холобур маҕаһыынтан боростуой онньууру дуу, эбэтэр хакалааты дуу ылаҥҥыт бизнес-центрга хэттис этээскэ «Дети Саха Азии» диэн фондаҕа аҕалан хаалларыаххытын сөп. Эбэтэр Ол эбэтэр оннук табыллыбат буоллаҕына, хатаан кэлбэт буоллаххытына, интернет сайтка yakт.ru-га киирэҥҥит купон атылаһыаххытын сөп биир мөһөххө. Ол купоҥҥут харчыта хайаан даҕаны бэлэх буолан кубулуйан оҕолорго тиксиэ диэн эрэннэрэбит. Бу сылга, кэлэр сылга биир да оҕо бэлэҕэ суох хаалыа суохтаах диэн эрэнэбит. Көрдүгүт ини? Иһиттигит ини? Көрдүгүт.